A gie uhunmwu guẹ. Iran. Iye ẹmwẹmwẹ o. Epa dọmọ. Oya. Akpasubi. Hey, brother. Mo rre asọ wa nẹ. Ana kina. Dọmọ. Wẹ mẹ dẹ. Dọmọ. Ni mẹ ko. Iya. Iran gie ọrria. Wẹ mẹ dẹ. Ẹ o, Ẹgui. Wẹ nọ ru wẹ. Ẹ o, Ẹgui. Brother, wẹ church wẹ ye? Ẹ wẹ church wa mẹ nọ. Owu wẹ tobọ wẹ. Iya. Mọ bọ wa mẹ nọ. Imoto na vbe vbo? Mọ yan ya. Kọni. Wẹ mwẹ nene ye na rrie ya vbe igue. Akpasubi u bọ de gbe na do gia. Ide ni ghe ni. Kpasubi. Ena vbo? Mọ yan ya, wa ghẹ ni. Wa ghe fo ne do ba wo wa o. Kpasubi, ẹgian lọla wa o. Agbọn na rinmwian. La rre ne u gia la wa. Ọgbobọ kunu amẹ. Ghẹ wa fi emwi rre ọdunmwu. Brother, dọghe, dọghe. La rre ghe. Ghe ya ghẹ wa tie ọdunmwu. Ya ghẹ. E water tank ni khin na sa mẹ yi. Wẹ khian wo wa. Wẹ sẹ ọbẹ o. Daddy, bọ khian. Dọmọ. Dọmọ ya. Dọmọ. Ọ bọ khian. Iran hia wo. Bọ khian ye. Iye wo iran hia wo. Iye gbera Maria. Bọ khian. Ọ bọ khian. Akpasubi. Ọ wẹ iran hia wo. U ne emwi yi ima vbo, u mu ọdafẹn odede. Ọ sẹ egbe mwẹ ne ọ wẹ iran hia vbo. U wa nọ, Akpasubi, wa ye vbe ọvbokhan vbo. U nọ ni. Ọdafẹn mwẹ, te ima vbe wẹ gba gui ya. Ẹzọ ghe la mẹ. Ẹzọ la mẹ. Akpasubi. Akpasubi. Brother. Tuta. Uda kere de na tuta. Iya. Ne tota, gie ọvbokhan ta ne ọ yan wa. Iran kha vbe sẹ, iran okpia ye okhuo. Nene. Hey. Ọ ma, wẹ khama ne tota. Ẹyin wẹ ya lọ wa tota bọ, khama mwẹ ne tota. Ẹ nọ tẹmwẹ ta uda, uwu ise gha vbe ne uwẹ. Ọ ma, Akpasubi tota. Ẹhẹn, ẹbọ ta. Ẹbọ ta. Tota o. Akpasubi, wọ na khin? Iya, ẹ ọvbokhan mwẹ wẹ ne tota ban. Dini wẹ ne tota, otọ ẹka wẹ ne tota yi. Iya mwẹ wẹ ne tota ban. Deghẹ ọ wẹ ne tota, ọ ma wẹ tota otọ ẹka, ya ga tota ya ga. Madam, ne tota yọ na. Tota, ẹ ma tota yi na. Ha? Brother, ẹ mọ wẹ tota yi. Tota yi. Isọkọ wo khan rre. Vbe ivbi orinmwi zẹ akpọ ibiẹn nẹ. Tota nẹ. Amẹ. Amẹ, uwu ko ni vba. Brother, vbe owa. Ẹ i ye na rrie oya vbe igue. U gha ni ye ye dọgin, azọ, ẹzọ, ẹzọ. Ah, arria vbe okhuo igbe khẹ ẹwaẹn. La egbe ẹ te yi nuẹn. Ọtiẹn da ghi na. U ya miẹn ẹkpo. Ne u dọlọ visitors room yi ne u ma ru gha re. Danu wẹ dọlọ na rrie owa. Ne I mu ẹkpo nuẹn. U di yi. U ma tuẹ mwẹ ne I mu ẹkpo nuẹn. Amẹ diguẹ tuẹ. Amẹ kọ, gbagbe kọ. Mo rre ni ma rre. Ẹ o, ne I ya khẹ gbe ne uwẹ, wẹ ne I lele aro. Igue ma yeye na, mu nẹ na ya ma o, ma o, o wa wẹ. Akpasubi. Brother. Mu ẹkpo na, ngi a guẹ mu ye owa. Ala baba. Mu ẹkpo nẹ. Awa. Wa rinmwian mwẹ, iya ya kue yọ na. Amẹ. Sir. Ọma, gie tobọ mu ẹkpo. Akpasubi, ile ogie a mu ẹkẹ ne ọ lovbiẹ. Iwẹ ne I ya lovbiẹ. Ya lovbiẹ. Ma nọ mwẹ dia rrie evba ne I ya lovbiẹ. Wa i mu ẹkpo sẹ otọ ne okhuo, wa rrie evba ọ ke lovbiẹ na. Da, uwu ọvbe ọ khian na rrie evba mẹ. Ọma, wa mu ẹkpo otọ nẹ, ọ rrie evba na. Mẹ wa rẹn ghe te I sẹ ka mẹ do wu. Ama. Kẹ ọ kẹ mẹ lele dee. Nẹ mẹ a sẹtin na. Ha? Ne I wa, eni mẹ ma ẹvbo, ne I wa rhie toba yi mẹ gbe nẹ. Eni ne I wa yi mẹ na. Ọ ya dee. Wẹ ya rhie ima ka sẹtin nian. Nẹ. Brother, u wa wẹ na vbe nọ vbe toilet. Ẹ water system eva ni. Water. Water system. Wa ghi a mu amẹ, wa ghi a wẹ anything. Ẹ toilet wa ne flush. Mami khian miẹn. Ọ ma ka miẹn. Ao. Ọ ma ka miẹn. Sokpan, ọ ma miẹn yọ gbe uwa vbe yan na. Ovbe na rhie ẹre, imina rẹn gha rre, a wa bẹghe Osanobua direct, one on one. Ọna gberra vbe ọdẹn. Iye Osanobua, ọna wa vbiẹ, ẹ gha be. Ọmọ, iye lu kha. Ọmọ, brother, you dey look me. I wan let me kill you, see the bad one. Ẹ gualọ emwikemwi. U gha wẹ mẹ. Emwikemwi. Emwikemwi ni gualọ obọ wa wẹ mẹ. Osanobua. Wẹ sẹ. Ọ ghi zẹ. Ighẹ na ti die egbe owa vbene iran ya. Vbene ọ ta ye nian. Ena wo do ne mẹ ke ba so. Osanobua wa mi dan. Osanobua wa mi dan, mi dan nọ na. Ọni ru wẹ nene anything nu khama. Ẹ gbọ nọ na kha. Degbe nu kha. Degbe nu kha. Ọni ọghẹ ke ne ọ gha oka ọghọ ru ve yuru. Wa ve yuru wẹ I gha gualọ emwikemwi. U gha rhie mẹ, u ve yuru nẹ. Brother, la ẹgbọ ni kha. Ẹgbọ ni rrọọ, rhunmwuda eya uta kugbe. Mẹ wa vbiẹ ọna na vberriọ ni vbe na miẹn wẹ. Ẹko mu na nọ vbe bed na. Wẹ zẹ gha na ebe. Wa vbe bed. Wa vbe bed. Ha? Osanobua. I gha sẹtin lovbiẹ yọ nẹ. I vbe sẹtin obọ nọ na. Ha? Ebe di. Akpasubi, mẹ ọ tie ruẹ ne ima do zẹ okherhe. Wẹ ghẹ vbe kpẹrẹ ne u vbe ke igbe sẹ do. I ho ne u do ya suẹn emwi ne a vbe khuẹ. I wẹ I ho ne u do ya suẹn emwi ne a vbe khuẹ. Vbe a khuẹ na? Iya, ọ kẹgbe a? Ah, so, ọ te ọ kẹgbe sokpan.